Busuk Bwsa ni sama Chwng kok bersani dong deh. Norok kok bertanggi saja ini. Awal lagi Chwng nini Bwsa buti shuk bora rachi Chwng se kok borok ni bagai Roman script sanin manu hunke Norok Tangwi Swring Smung tisaka TSF rungsrung motani shikla adongro 3 January talni chichuku salmari tang salo kok borok kok hababai gosina jangmani sal palajagoi tongo Tripura haste kitingino kotor khlai lahar himboto khlaijaka Agartala Rabindra Sotobashiki Bhavan bwskangni simi Kusatai klayo 1979 BC January talni chichuku salmari wo kok borok hababai gosiwi najangmani taklaibai fil buri chicharo yapri barokha asai bisi kolok ngoi thanga kok borok hababai gosina jangmani sal palajangmani phiaba kok borok kokni script tabo thiti kroi bisi kolok Romwi TSF rungsrung motha kok borok kokni bagai Roman script sane choba khlai phaimani phiaba a chobani khorak haponi khunjobo sogiya hapangbai rujagya ngoi bisi thugino khaduma phunugo jolima phunugo tai sane phalayo TSF rungsrung motha tinibo obahaino 3 January chichuku salmari kok borok kok hapangbai gosina jangmani sallo chongnya lakha TSF rungsrung motha haponi bwkhaktui lahari himboto khlajak thanibo thangi khorang sokurumikya sangnakya kok borokni bagai Roman script o salo TSF rungsrung mothani bwkhaktui Agartala Rabindra Sotobashiki Bhavan bwskangni simi lahari himboto go khorang sokurum jakha khorang sokurum mani yaglo police rok bai phaiye malkhongo boksawi tisawi tlang thangjak bakha a thiat tlangjak thanibo no TSF rungsrung motha smung tisaka hapangni thanibo Tripura neta tei adongrokni thanibo smung tisaka Chwng Norokni Bwsa buti shuk bora rachi Chwng je kok borokni bagai Roman script sanin manu hunke Norok Tangwi Sanmaya Tangwi Swring nainedi chini mangkliwo Norokni Busuk Bwsa ni sama Chwng kok bersani dong deh. Norok kok bertanggi saja ini. Sentino tak kebang apa ayo sentino tak kok bersani dong. Orang tidak pada sini. Rumah sini katanya kok bersani dia cuma pulis terpersonal. Cuma tidak kaya Romwi jangan naik dulu. Apa ni sama kabar naik. Oh di perasaan di mana Sanmaya tadi. Cuma jadi pulis di tidak kaya mana. Apa ni sama kabar naik. Sentino apa ni di mana nanggung. Apa ni antar nanggung. Cuma jadi tidak kaya mana ini. Cuma jadi kok bersani jadi di Romwi jangan. Apa ni jawab nanggung sengaja. Bisa konmen buktiar. Norok tadi. Apa ni supply di mana Mankhe. Oh rumah script. Chwng rumah script macam nungka. Sini demand pada soal kewan soal itu 80% ada pada Norok. Admission Norok jagi tongo Monday amse tongma Berian English Medium Higher Secondary School Norokni Bwsa buti rongno ring phurungmuni kaham sebna nei bagai admission tei krungi mano Monday Berian English Medium Higher Secondary School Rungnok chulai tongmani jorao thangi krungi mano o rungnogo tongo hostel ni sep school bus ni sep Nikuma Berian English Medium Higher Secondary School Monday Baldum Baptist Church Nursery wo admission ni bagai nangya mungsa fee hake tabung krungdi Monday amse tongma Berian English Medium Higher Secondary School thangai Khulumka joto luku nai tongnai rokno ang principal Berian English Medium High Secondary Mandai nongni bwskango belai kok tuma kaham tubui tongo o BC 2026 sini nursery sing free admission najagai tongo sini school angkai KG 1 to 3 class 9 bong bagi khe kisa rang baino bong no admission khlaijagai tongo abono je lukunai tongnai rok Norok dati sini school bai kerengdi tai bisita lerdi Norok tebo saimana muchung kangkai Norok sini school phaiye kerengai sini bagai tebo saimano angkai bwskango sing admission to tabuk cholino tongo angkai sini oroni teacher rokbo sufficient teacher tongo science teacher rengthong arts teacher rengthong joto qualified high qualified teacher by the various co-curricular activities like sports angkai cultural dance
vocational skills tai joto bebak background tui chrai rok no sung phurungai tongo sinoro sung bus facilities bo jagai tongo sinoro kaisa bus tongo tabu yang NIT tui thangkhang kai aingo round khai je kami kami tongoni aing tui khai bus bo kaisa facility jagai tongo future sung te kaisa bus bo na hanan tongo abo tai oino area ro ro hajaknai ngai tai sinoro sung hostel facilities Slarong ni bagi bo tai birong ni bagi bo hostel facilities rejagai tongo je hostelo hasal ni borok hostelo tonggui porinamu sungai rok borok ni bagi bo belai kokma kaham sinoro birong ni plus slarong ni hostel nong ni bagi rejagai tongo abagi no norok dati sini school bai kerengdi norok kisisa rang bai no norok porimano sinoro rungsrungai mano